video no nai tongnai joto khapangni mari kising tei srwngnai jiksong norok joto no haino hai lamsago tini haino hai tei kaisa videos na mas namphika tamni hingke kwbangma viewers rok no kwbangma student rok no comment khai tongo ang oboni sikang kaisa video rimani video ang samani tongo je jara merit list o mung phaya rok eba merit list o select wngya rok borok preference joma marnai hinui preference joma bobo hai ke rwnai tabuk phano higher education clear khe sayakho ang higher education ni kaisa whatsapp number o contact khai singkha je borok sao higher education ni website o kaisa notification rwjaknai bobo hai ke preference joma rwnani norok no ang abo phunuknai naidi iko obo wngkha ang je admission khainai obo hai kaisa notice rwmani je whatsapp number aro ang sungkha naidi oro sir ki babe preference change korbo ekটু bole din tutorial din sir please hine ang sungmani borok oro tamo reply rikha naidi আমাদের এই ওয়েবসাইটে এই নোটিশ বেরোবে সেটা চেক করো চেক করে নিতে হবে অবহাইকে বরক সাও কেনকে অবনি মিনিং অংখা অবহাই ইংই মানো যে পরবর্তীকালো যে নোটিফিকেশন ব্রক রেনাই অবনো जोंनाय मानायनाय অবহাইকেনো जों প্রেফারেন্স তাইসা জমা মারনাय आं तिनी लॉगिन खायनायखा যারা সিলেক্টেড ইংয়ারংনি आपनो लॉगिन खाय प्रेफारेंस चेंज खायनाय नायखा किन्तु आबो आगिनि हाइकेनो कमप्लीट इं तंगो ताई कोनो एडिट बो खायमिया अबहाय ओंगै तंगो हिंगे फ्रेंड्स सं नरक तावानादि किसा नाइसिंदि ताई किसा जरा तिनी सिक जरा नाइसिं तंग्रादि बरक तामो अनाउंसमेंट रे आपनो जों वेट माखायनाय हिंगे खापांनि मारि किसिं ते ताखुक ताई बुकुक सं ताई srwngnai jiksong norokni thani kaisa request norok tongmung ani channel no nai tongkhainke hamjak khainke please kaisa subscribe khaijadi abono norokni hamjakmung ang norokni bagai je mansak chubawi tongo norokni problem no ang solve khainani nai tongo hingke o ani norokni hamjakmungni bwthai ani kaisa subscriber obo haino hingke takuk tai bukhuk song tai khapangni mari kiching tai srwngnai jotono no ang haino hai koyo norok je selected ngai borok hingke je selected wngma jaga no admission wngna khengdi ingya hingke norok taisa preference joma marnai abo hai keno norok admission wngoi manai hingke phaidi जों tini kaisa college ni merit list nainai layane abo wngkha longtrai valley college ni bobo hai ke merit list ongkhorkha जों abono kisa nainai layane phaidi abo wngkha first merit list for admission in Bachelor of Arts General course in Government Degree College Longtrai Valley ni kaisa merit list ongkhorkha naidi jara Longtrai Valley o select khainai college select khainai manjak rok oro jotono mung tongo tai guardian name tongo iyango application name tongo naidi oro student ni mung tai guardian name norok o pdf no ani description box o download khainai mano oro kwbang manai di merit list total ST SC jotono mix tongo total oro जों 106 jona mankha tai obo wngkha honors jara honors tei admission khainai honors ni first merit list bo ongkhorkha honors o total oro ongkhorkha जों mankha merit list o 66 jona honors tongo abo hai kendro je government degree college Longtrai Valley choose khainai ba manjak obrok norok jani jamung no check khainai di o pdf no download khai hingke norok saimanai tai bo clearly ngai obo hai ke kaisa merit list ongkhorkha Longtrai Valley college ni obo hai ke norok jani je college choose khaimani college ni website o habi naidi hingke nongni merit list nugnai aro hingke friends song norok no tai kaisa koimung jara tini sukjora tabuk sukjora je jene SMS phaya eba email o phano phaya obo hai rok norok tai bisa check khainai di nongni
email o tai nongni status o login khai check khainai di allotted de wngkha na complete de hai de tongkho tini rogo phan taisa SMS phaimano obo hai norok check khai tongdi khai kainke norok saimanai hinkhe jara phaya tai phailia obo hai phaiyarogni hinkhe taisa next katalke preference joma rwna nangnai o preference ni system tak phano chungno clear khe sayakho higher education ulo sakainke chung norokno haino hai chubanani chesta khainai norok tini sikjora tini sarik jora kisa naisingdi tarpore chung notice mankha hinkhe haino hai norokno sapinai norok bo update tongdi norok as a student hisabe norok belai kheno update tongna nango tamoni hinkhe buini uporo depend tongkha hinkhe chung onek somoi chini date rok chung saima rwyango chung nije no update ma tongnai chini sak sakni bagui chung buino simi nahari tongkha wngya oboni bagui jara students nai tongnai joto swrungnai tei swrungnai jugsong norok ni thani koimung please norok update tongdi jani samungni bagui serious khe update tongdi hai kese norok joto samungo no active wngwi tangkha hinkhe norok saimanai oboni bagui ang jotono thani koimung norok ma ang je mansak angbo help khainani try khai tongo।